Ahee, i Tlhalamuka Mugazane Jarela Hasana Dakari loko ri ka wa kanakana na sweswi ku subscribe eka channel leyi ni kombela leswaku subscribe. Okay, ni vutisiwe ngopfu ti nani hi ni vutisiwe question yin'we vanhu vo tala ka YouTube na Facebook, kasi why ti-YouTuber to tala ti rhandza ku katsa vito ra Gagashi na Benny na Mr Post hi minkarhi yo tala, na loko nkarhi wun'wani swi nga fanelanga na? I think loko va ku swi nga fanelanga, I think ku vula leswiya swo maybe mi kuma ku YouTuber yo karhi yi lava ku vulavula hi hlavo, mara kwalaya ka same sentence or ka hi sequence yaleyo a katsa na Benny, kumbe munhu la ku vulavula hi DJ Gift na Panyasi, mara u kuma se a katse Mr Post, sweswo. So vanhu vo tala kumbe ti-YouTubers ti swi vonini ku vanhu lava vanhu va nga na mhaka ngopfu na vona i vo mani, meaning vanhu lava nga ta tisa traffic ka ti-YouTube channels ta vona i vo mani, because u nge tsakisiwi hi ku vulavula hi munhu njhe, more especially if munhu yaloye a nge voniwi kumbe a nge tisi traffic. A swi lava nkarhi wun'wani ku vulavula hi tinqambi to karhi, mara hi minkarhi yo tala u endla video ivi u upload hi data ya wena, mara u kuma ku yi fika yi kuma 30 views, u kuma ku nkarhi lowu nga wu luza na data leyi u nga yi luza swi va swi nga amount ka inani ka revenue leyi u nga ta yi kuma hi ti-artist letiya u kuma ku vanhu a va na mhaka ngopfu na tona eka nkarhi wa sweswi. Ku swi voni nga ku a ni lavi ku vula ku leti vanhu va nga ri ku na mhaka na tona, because swilo leswi swi seasonal hi minkarhi yo tala. So munhu wa swi tiva ku loko okay a fika a vulavula hi Gagashi, ku na vanhu vo tala va follow-aka Gagashi, especially na nkarhi lowu a nga kumani na Benny Gagashi, a ku na vanhu vo tala lava a va hotspotekini ka that fight ya va Benny Mayengani na Gagashi, meaning if u kuma ku munhu a nga rhandzi Benny, a vhe a nga rhandzi Gagashi, a va a rhandza Gagashi, kuma ku wa swi lava ku twa ku Gagashi la ta ku yini Benny, sweswo, ivi na munhu maybe loyi a fevhaku Mr Post a nga fevheku Benny, hi minkarhi yo tala na yena a ta la ta twa ku Benny Mayengani u chingheliwa hi Gagashi xi ku yini, ma swi vona. So a swi endla ku sweswo kumbe swi endla ku swi sweswo swi va na traffic ngopfu, swi endla ku vanhu va va na interest ku va lava ku tiva ku YouTuber yaleyo yi lava ku analyze hi ku yini kumbe yi la ta ku yini hi nqambi yo karhi leyi va yi lavaka. So swi fanele ku vulavula hi Benny Mayengani. Benny Mayengani u na ti-fans to tala ngopfu, especially online ni vulavula swo fana na vo Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. So obviously ku na vanhu vo tala va tshama kha va secha ku vanhu ve ri yini hi Benny kumbe Benny u ri yini, because sometimes u kuma ti-YouTuber ti teki ti-video leti ti kumaka ka ti-YouTube kumbe some of the things ku va ku sweswi ti-artist ti nga swi posta kumbe ti nga swi tsala ka ti social media platforms ta tona. So u kuma ku na vanhu vo tala va nga na interest, va lava ku tiva ku Benny u ri yini, ku endleka yini hi Benny, Mr Post u ri yini, ku endleka yini hi yena, sweswo. So sweswo swi tisa interest ka online, meaning vanhu vo tala loko va secha ka Gaza va ta secha ti-video leti fambelanaka na Mr Post, ku Benny Mayengani kumbe Gagashi, kumbe sometimes hi ku na yona Google ya swi tiva ku vanhu valava i vanhu va sechiwaka ngopfu. Nkarhi wun'wani yi ta languta na region, u kuma ku maybe you are in Pretoria or le Giyani, yi ta ku tisela ngopfu na content liya wena u lava ku vona yona. A hi ngo mi kuma ku u lava ku vona content ya Benny Mayengani, u secha Benny Mayengani, loko yi hela kumbe yi nge se hela video liya, va ku suggestela, nkarhi wun'wani va ku suggestela video ya Mr Post, ku twisa ku swilo swi nga ku swi vonini swi welanyana ka bracket yaleyo ya swo fambelana na sweswo, kumbe hi mhaka ku wa vona channel ya Mhayivava, wa kuma se va ku inani va ku hundzisa ka channel ya mina, hi mhaka ku hi minkarhi yo tala hi vulavula swo fana, kumbe va ku yisa ka Tsonga Master Analyst, kumbe va ku yisa ka Manyangatsi, hi ndlela yaleyo. Kuma ku loko u suka kona va ku tisa ka mina, hi ku languta ku hi vulavula hi ti-topic to fana na ti-tag na ti-hashtags ta hina leti hi ti vekelaka ka ti-YouTube ta hina, kuma ku swa fambelana, kuma maybe ku na Mr Post, ku na Benny, sweswo. So that's why mi kuma ku ti-YouTube a hayi ku to ka ti nga swi rhandzi ku vulavula hi lava van'wani va nga irrelevant kumbe va nga dumangiki kumbe ti-upcoming. I ku as much as swilo leswiwani hi swi rhandza ku swi endla, but at the same time swi hi tekela mali na nkarhi wa hina ku swi endla, so ha deserve ku reward-iwa. So loko hi endla, that's why ku nkarhi wun'wani ti-artist tin'wani ho ti feature lomu maheteleleni ku at least hi vula ku Hennessy na yena u humese album, Brian Bomba na yena u humese album, mara mi kuma ku the inani the main topic a ku ri ku vulavula hi Benny, kumbe a ku ri ku vulavula hi Mr Post, kumbe a ku ri ku vulavula hi Gagashi, because over the months, I won't say years, over the months and weeks, Gagashi a tshama ri minon'wini ya vanhu, more especially loko beef ya yena na Benny ya ha ri active, a va tshama ri milon'weni hi ndlela yaleyo. But sweswiwani swi hungutani nyana na interest ya vanhu ku tsutsumela ka page ya nani ya Gagashi, swi endle ku swi hunguta traffic, because vanhu a va swi tiva ku va nge yi kumi juice liya a va yi lava ka Gagashi, because a va tshama kha va yi lava inani i juice. Va twa ku more especially kuma ku Benny u ya ku hlanganeni na Gagashi eka event yo karhi, vanhu a va ta tshama kha va ta twa ku Gagashi ri yini, because i minkarhi yeleyo swi ta tshama kha xi ku heyi, a ni yeli ku vona Benny, mina na mina ni yela swa mina. So i swilo swa swi tshama kha swi tsakisa vanhu sweswo loko i Gagashi a kha a nyiketana hi ndlela leyi na Benny na Yingani, but sweswi swi endle ku se a tshama a nga ha ri minon'wini ni ka ti-YouTubers, a nga ha vulavuliwi ngopfu hi mhaka ya ku a nga ha lwi na yona artist leyi yikulu yi tivekaka ya ka Gaza. So hi swona sweswo minkarhi yo tala swi endlaka ku tinani ti-YouTubers ti selecta mavito yo karhi, ti nga tshami kha ti vulavula hi inani vanhu vo karhi. U kuma ku nkarhi wun'wani na vo Mapele swi va swi ri kona sweswi vanhu va nga vulavulaka hi swona, but eka nkarhi wa sweswi va va ri tsongo vanhu lava lavaka ku tiva ku i nani hi Mapele, unless maybe a vulavula something kumbe ku endla something lexi khumbanaka na ti-artist letiya ta le henhla. Ma twisisa? Na tshemba ku ma ni twisisa. So mi nga hlamali loko mi kuma ku ka ti-YouTubers ku tshama ku ri kha ku rotate i content yin'we, ma twisisa? Swo fana na vuhlavu, wa swi tiva ku loko va vula hi hlavu u ta katsa na Benny Mayengani ka hi ndlela yin'wani kwaleyani, and then sweswo swi ta endla ku vanhu va va na interest ku o sweswo mi swi vona ne ka ti-newspaper to fana na vo na ti-magazines to fana na vo Soccer Laduma na vo Kick Off, ku hi minkarhi yo tala va swi lava ku vulavula hi Amazulu, va swi lava ku vulavula hi Golden Arrows, va swi lava ku vulavula hi Chipa, va swi lava ku vulavula hi Sekhukhune, mara va ta tata ngopfu ku vulavula hi Chiefs, Pirates, Sundowns, because hi tona ti tisaka traffic ya revenue ka business ra vona. Va swi tiva ku loko vo fika va tsala something hi Chiefs, a ku nga ri mahungu ma serious, mara ku ta fika ku tlikete vanhu vo tala ngopfu ka inani yeleyo, ka link yaleyo, vanhu va ta twa ku va ri yini hi Chiefs, va ri yini hi Pirates, va ri yini hi Sundowns. So that's why ti-YouTubers ti rhandza ku vulavula hi mavito malama. Ni tshemba ku ni twisisekile. Danko, ni kombela mi subscribe loko ku ri ka mi nge se subscribe.